Hais txog ntawm qhov yawm txiv aim maum aub tom hauv paus ntoo uas kuv pom na, yawm txiv wb twb cog lus tas hais tias txij hnub no lawm tod kuv yuav tsis hais tias yawm txiv aim maum aub rau leej twg paub thiab leej twg hnov, ho yawm txiv los yawm txiv yuav tsis hais txog kuv qhov ntawm no lawm, qhov uas kuv deev niam tais lawm. Es wb twb cog lus tas tias txij hnub ntawd lawm yav tom ntej yuav tsis pub muaj plaub muaj ntug lawm, es yawm txiv yuav tsis ua plaub ua ntug rau kuv lawm, yuav tsis muab kuv ntes kuv khi lawm. Txiv, ua hais tias koj tau ua maum aub no koj puas tau ua tiag na? Vauv, yog li ntawd koj pom koj yawm txiv ua maum aub tiag tiag na? Niam na, txiv yeej tau deev aub tiag tiag lawm na. Yeej yog muaj tiag tiag kuv thiaj hais na. Kuv deev koj, txiv twb pom, txiv deev aub kuv thiaj pom na. Tam sim no muaj kev txwj neeg laus coob coob no kuv thiaj hais na, kuv tsis tau lam hais ua dog ua dig na. Kuv yawm txiv no yeej deev aub tiag tiag no kuv thiaj tau hais na, kuv tsis tau lam hais ua dog ua dig na. Muaj tiag tiag na tiag. Txawm hais tias kuv ho ua los yeej tsis txhaum qhov twg na. Tus maum aub no tsis muaj txiv na, koj muaj txiv na. Kuv aim koj txhaum, kuv aim maum aub tsis txhaum na. Kuv aim koj txhaum, kuv aim maum aub tsis txhaum na. Mas hais tsis ntau luaj, mas li ko pi os.